"Assalamualaikum." "Ya, waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong, Abiya. Tapi nyoe beda bacut. Hana sesuai ngon tema mungkin. Yang ingin saya tanyakan, bagaimana sikap saya dengan keluarga suami yang tidak pernah menghargai saya?" Ka curhat lom. "Dan keluarga saya, sementara dengan keluarga suami, apapun saya lakukan, tapi mereka tidak pernah menghargai saya." Aduh. Nah, sakitnya tuh di sini, ya. Nah, ada tak dianggap. "Saya selalu hadir di acara apapun di keluarga suami saya. Tapi keluarga suami seolah-olah menganggap saya tidak pernah ada dan saya bukan siapa-siapa mereka." Brat lagoe. Nyoe teuh lagoe nyang model nyoe. Kalau kupeugah ureueng nyan bèk ka meunikah ngon jih. Nah, ka peutih ka peugah sidroe ka hayeue that. "Sementara suami saya orang baik dan setia." Oh, bereh. Awaknyan sagai, Abiya, meunan akai. "Bagaimana sikap saya biar saya tidak selalu dalam keadaan bersedih dan sakit hati? Tolong Abiya berikan jawaban." Na peutolong peugah. Kiban na peugah. Ngon saba-saba kak. Laén po keuneuk peugah. Berarti nyoe ka hana ubat laén ke? Ubat jih na saba. Hai, ku saba lé, ya dia. Meunan saba gohlom. Ureueng saba han geupeugah hai keu saba lé. Karena saba nyoe tiada batasnya. Na ureueng kheun sabar itu ada batasan. Hana ku. Nyang nan saba hana batas. Ureueng peugah saba na batas, di ureueng hana saba. Ha, cuma meunoe na solusi bacut. Idroeneuh meunyoe teukeudi neupeubuet keubaikan keupada keuluwarga lakoe neuh. Tapi ureueng nyan hana geuhargai droeneuh dan bahkan geuanggap droeneuh bukan bahagian daripada keluarga mereka, padahal lé geutanyoe peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet. Bahkan meunyoe pat laén han tapeubuet, meunyoe bak ureueng nyan leubeh bak nyan pih tatem peubuet. Teutapi nyang teujadi bak geutanyoe, buet geutanyoe nyan, geutanyoe seulalu salah di mata ureueng nyan. Tidak pernah dihargai. Apapun kebaikan yang tanyoe lakukan, dianggap itu tidak pernah berharga bagi mereka. Nyoe kiban lôn cok sikap. Demi suami droeneuh, droen teutap neulakukan. Karena nyang peureulée droeneuh peubuet kon peuseunang mak tuan. Mak tuan droen payah neuhoreumat. Meunyoe hana neuhoreumat mak tuan, ayah tuan, droen dosa. Leubeh-leubeh mak lakoe teuh nyan sama lagée mak droe teuh. Lé lakoe keu mak tanyoe juga lagée mak droe geuh. Meunan aturan. Keu masalah keuluwarga lakoe hana seunang keu geutanyoe, asai lakoe droeneuh seunang, abéh urosan droeneuh. Nyang peureulée neupeutimang lé droeneuh kon keuluwarga lakoe. Lakoe neuh nyang payah neupeutimang. Masalah ureueng nyan hana dihargai dan bahkan geutanyoe seulalu dianggap bukan bahagian daripada mereka. Bermacam cara tanyoe lakukan, tapi tanyoe tetap hana harga bak ureueng nyan. Meunyoe pih taingat jeuet keu weueh até, bahkan jeuet keu sakét até teuh. Gadoh tamoe sabe-sabe, dumpeue salah geutanyoe bak mata keuluwarga lakoe. Hana masalah, seulama mantong item teubiet ie mata neuklik ju sabe-sabe. Berarti droeneuh mantong udeb neuh, neuteungoh klik, neuklik ju lé. Kon nyan Nabi akan jawaban, nyoe jawaban. Sebab cara mengobati perasaan yang tertekan, ubat jih adalah air mata. Asai ka taklik, ka puléh, taklik ju. Cuman, bèk neuklik lam kawan ramé. Ha. Hana peue-peue ata nyan. Nyang lôn keuneuk peugah, ha, nyan ata lôn mayang-mayang nyang keubeue buet. Meunyoe droeneuh neupeubuet nyan untuk neumita amal keubajikan, tujuan droeneuh lakukan untuk neupeuseunang umat Nabi Muhammad, keubeutulan awaknyan ka rôh dalam syedara lakoe tanyoe. Tapi awaknyan hana dianggap tanyoe syedara, hana masalah ka. Lanjutkan pekerjaan baikmu, niatkan kamu itu sedang melakukan perintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Dan meunyoe teukeudi neutanyong, untuk selanjutnya bagaimana saya bersikap kepada mereka? Karena sebaik apapun yang saya lakukan, mereka tetap menganggap saya ini bukan siapa-siapa, dan bahkan ureuëng nyan geuanggap lôn nyoe musoh geuh. Hana masalah, droen teutap peubuet. Kiban cara lôn lakukan, Nabi, ya? Ahsin, neupeugah lé Nabi, "Ahsin ila ma asa'a ilaika." Berbuat baiklah, teruslah kamu berbuat baik kepada siapapun yang telah menjahati dirimu. Na ureuëng diilanya tanyoe uroe malam, itanyoe bék ilanya jih. Tatanda beugét, bék meutuka ureuëng. Soe nyang tukang ilanya tanyoe, tawoe u rumoh, beu le doa keu jih. Ha, tameuseulaweuet, taniet pahala keu jih. Meunyoe na péng teuh, jok péng-péng meu-2 ribée, ngat tiga ikheun lom keu tanyoe. Meunan Nabi yue, "Oi lôn hai meunan, meunyoe teukeudi dubnan diilanya lôn kuang doa keu jih göt, nyan hai ku lôn." Ha, meunyoe hana kurumpok balah, hana kupiôh. Nyan salah. Nyang beutôi, berbuat baiklah kepada orang yang menjahatimu. Kalau kamu tidak sanggup membalas dengan kebaikan, paling tidak diamlah, jangan pernah kau balaskan kejahatan mereka kepadamu. Ha. Mam nyang neutanyong lom gak kan? Pakon ma Nabi ya meunan geubi ureuëng keu lôn, ilôn göt lôn hana göt geuhnyan. Nyoe keu nyoe donya, ka göt droeneuh. Ha, ka hana göt ureuëng jih. Até göt ureuëng jih ka hana göt geutanyoe. Nyan keu meunan donya, nyan peulajaran keu geutanyoe. Nyang nan dalam donya lagée nyan. Kheun Imam Syafi'i, "Kalau kamu masih berada di dunia, maka yakinilah, ainama takunu, di manapun kamu berada, selama engkau masih di dunia, engkau tulqika pasti bertemu denganmu dua golongan manusia. Golongan pertama, tuhibbuka, mereka cinta kepadamu, dan golongan kedua, ghadbika, mereka akan selalu marah kepadamu." Tanyoe ho nyang tajak meurumpok lam donya nyoe dua droe ureuëng. Meunyoe kon ureuëng sayang keu geutanyoe, ka keuh ureuëng beungéh keu geutanyoe. Nyan ho nyang tajak. Hana payah ramé that ureuëng. Dua teuh rumoh, nyan mandua teuh na göt, na hana göt. Nyoe kon? Nyoe kan? Itanyoe ngon jih hai ngon lakoe taju, lé lakoe ngon peurumoh. Nyan dua teuh padahai, dua teuh tok. Tapi na nyang hana cocok, na watée-watée hana cocok dua teuh. Lé peurumoh keuneuk éh, beurai lakoe siat treuk. Nyan kon ka dige di tanyoe kah? Itanyoe teungoh na buet, di lakoe geutanyoe geupeugah, "Boh yak taéh, hai tameujaga lé, yak taéh." Na éh ju droeneuh. Ha. Ilôn kuéh siat treuk, ka beudigen geuh nyan teuma. Setiap saat pasti ada yang berbeza. Hana nyang sama ngon geutanyoe. Tajak keudeh ureuëng galak tanyoe, tajak keudeh ureuëng hana galak geutanyoe. Man geupeugah lé Imam Syafi'i, meunyoe peureulée gata peureulée aman udeb lam donya, bék meukaleueng-kaleueng ngon ureuëng saboh-saboh macam nyan, na cara geupeugah. Ngon soe putra cara? Carilah orang yang dia itu sedang bertakwa kepada Allah. Carilah manusia yang dia sedang mencari ridha Allah. Ngon soe nyang tameungon, geupeugah lé Imam Syafi'i, Imam Syafi'i geuyue mita ngon nyang bék meurumpok ngon modern nyoe, ilap-lap keunan. Lép-lap, bék meurumpok ngon ureuëng lép-lap, ngon soe tameungon. Carilah manusia yang sedang beribadah, berubudiyah, mencari ridha Allah. Meunyoe ngon ureuëng nyoe tameungon, mereka tidak ada waktu membencimu dan mereka tidak mempersoalkan siapa dirimu. Nyan cukup lhok nasihat Imam Syafi'i. Tanyoe taneuk mita lakoe. Mitalah linto, nyang linto nyan ureuëng yö keu Allah. Nyan insya Allah hana masalah ngon geutanyoe. Tanyoe teungoh tamita dara barô, mitalah dara barô nyang yö keu Allah. Nyan insya Allah dara barô nyan han ikubah tanyoe. Tanyoe teungoh tamita ngon lam donya nyoe. mita ngon dalam donya nyoe silahkan, meunyoe peureulée geutanyoe bék meumasalah dalam kehidupan, carilah orang yang sedang beribadah kepada Allah. Nyan pasti tanyoe aman. Keusimpulan di ateueh peutanyaan droeneuh kak, jalani udeb droeneuh lagée normal, nyan segala musibah ataupun cobaan nyang tidak menyenangkan perasaan droeneuh, nyan ngon cara nyan keuh Allah sedang meninggikan derajatmu dan engkau sedang diuji oleh Allah. Allah Taala geuneuk bri pahala keu droeneuh nyang luar biasa, karena nyang paleng phét, paleng sakét dalam donya nyoe disakiti oleh saudara. Tanyoe mi teukeudi nyang jeuet peungeut tanyoe, nyang jeuet ilanya tanyoe, si ureuëng taturi lé geutanyoe. Meunyoe ureuëng hana taturi geutanyoe, awak Amerika jeunak geutanyoe tiep uroe na tateupeue tanyoe. Na tateupeue, tak ada kata tateupeue, pih na tateupeue, tak peugah. Nyang masalah nyang keu ureuëng taturi geutanyoe, nyan keuh nyan kehidupan. Ha, jadi nyan tanyoe untuk tatéh jiwa droe teuh. Sejauh mana kita telah bisa bersabar? Allah geuneuk peuampon dosa tanyoe, Allah geuneuk tamah pahala keu geutanyoe. Meukiban lôn Abiya, berterima kasihlah kepada mereka yang telah mendidik jiwamu lebih peka dengan dunia. Lakée terima kasih bak lakoe, pakon meunan cara droeneuh. Ha, bék beungéh-beungéh teuh, kok brok akai cara droeneuh. Bék. Peugah bak lakoe tanyoe, "Alhamdulillah, bang, memang na lôn lheueh kumeukawen ngon droeneuh, kok jai pahala geubri lé Allah. Pakon, uroe malam meurumpok ngon mahom droeneuh." Ha, yo deuli, teukeujot deuli ka. Ha, tarilek mantong geutanyoe, ka hana meuninggai teuh, bah meunan teuh. Ha, nyang bék na lakée-lakée cre. Engkon-engkon buet. Ka meunan, ka mangat that mita lakoe lé.